Enne viiast tööle asumist oli mul erinevaid ameteid. Ma olin laotöötaja, olin suurettevõtte krediidihaldur ja sellele tööle viiastati asusin ma seepärast, et mul üks väga hea sõber tegeles väga edukalt müügitööga ise. Ja siis mul hakkas see mõte järjest enam nii öelda peas kummitama ja ma hakkasin erinevaid müügialaseid siis raamatuid lugema ning lõpuks peale ühte väikest müügitöö kogemust otsustasin, et aeg on edasi minna ja suund, mille ma endale valisin, oli otse müük. Sai erinevaid ettevõtteid uuritud, puuritud ja viiastati kasuks langetasin otsuse just seepärast, et ma nägin, et see on suur ettevõtte ja see tegelikult pakub mulle erinevaid karjäärivõimalusi ning ka koolitusi. Ma mäletan väga hästi seda päeva, kui ma tiimijuhiks hakkasin. Et mul oli vaja tiimi komplekteerima hakata ja see väljakutse oli päris suur. Aga aja möödudes ma sain aru, milliseid inimesi mul meeskonda on vaja. Ja ma oma valikute tegemisel hakkasin lähtuma hoopis teistest kriteeriumitest. Siin kohal tuleb mul väga hästi meelde üks seik, kus mul intervjuul teisel pool lauda istus inimene, kes üldse müügi inimeseks esmapilgul ei sobi. Ja ma olin teinud juba tegelikult otsuse peale mõningaid küsimusi, et ma teda kindlasti tööle ei võta. Ning intervju lõpus ma soovitasin tal tegelikult mõelda mõnele teisele tööle üldse. Ja küsisin tema käest viimase küsimuse. Mis põhjusel sa tahad nii väga seda müüki teha just? Ja kui ta vastas mulle, et tal on oma väikene ettevõtte, mida ta just alustab, tal on kõik vajalikud teadmised oskused, et olla väga edukas selles. Aga noore firma juhina, tal ei ole ühte kogemust ja oskust. Nimelt müüki. Ja ma tegin oma otsuse koheselt ümber. Ma võtsin selle inimese tööle, sest tal oli vajadus. Vajadus õppida. Ja see on kõige olulisem tegelikult. Poole aasta pärast oli see inimene kogu viiastati parim otsemüügi inimene.